Subiaco, yari kami harap madtu pa night market. Duwang pagtakay mu, ano, ano? Oh, sige, sige. Wow. Duwang pagtakay niyu, grabe. Oh, no. Ayan, ah. Okay. Nag-live daw pala ka? Oh. So, ayan, mga langga, yari na kami harap madtu pa night market. Kaya sa mga bantay-bantay, Kalagsahan, TV. Hello. Hello. Hey, Benjamin. Hello. Madtu kami pa sa airport. Kalagsahan. Hello. Madtu kami pa night market. Night market, guys. Kalagsahan. Wow, lingkat sin masjid. Dari India, bunggaw Tawi-Tawi. Oh, masjid ini. Masjid Raya. Ya, Masjid Raya. India, bunggaw Tawi-Tawi. Ayan, manga langga, kikita-kita na mari in Masjid sin Raayat sin Bunggaw Tawi-Tawi. Amuna ini, manga langga, in pinakamalaggu' masjid dayn di ha Bunggaw Tawi-Tawi. Ha kalayuan pa kaw, manga langga, kikita-kita mu na asal in sahaya sin Masjid sin Raayat. Pag-ubus, yari na kita ha night market sin Bunggaw Tawi-Tawi. Alright, manga langga, so yari kita bihaun ha night market sin Bunggaw. So, ayan in night market nila. Let's go, manga langga. Panaw-panaw natu' in night market. Idol! Ano? Ayan, mataud sila. Ano yan? Dahan-dahan din yan. Sige. Hello, Toto Bars. Unu in mayan ta sin market dayn di aku na. Masha Allah. Bunggaw. No, every single angle na kakita' mu dayn di area ini is grabe in sawa niya, no? Kakita' mu in every details in manga places, in manga diyaragang, and hanip talaga, no, in every area dayn di. Malingkat, malingkat. Misan di' mabaya' ku sulayan in every kuwan ini. Grabe. So, night market. Oh, night market ini. Manga pagkakaunan dayn duun. And mabaya' ku talaga i-showcase in amun lingkat talaga sin Tawi-Tawi, no? Bunggaw Tawi-Tawi. And at the same time, manga tau. Handsome, ha? Kita' in handsome. Di ba to, Bunggaw? Cute din yun. Oh, cute. Cute sila, cute, cute. Cute, cute. Manga cute, no? So, inshallah, magsukul tuud in manga tumatata. Back to you, palangga. Okay, okay. Alright, alright, alright. Magsukul, magsukul kay. Magsukul kay Toto Bars. Pa-picture yan, anak ko. Sige, sige, sige. Oh, palangga. Palangga namin yan, mga guys. Yan, oh. Hello. So, bihaun na subay Kalasahan. Ay, yari Kalasahan na. Hello, Kalasahan. Hello. So, unu in mayan mu sin night market dayn di aku na Bunggaw? Pay, kasi mataud siya may pagkakaunan di. And napansin ko, hambuuk manga major sponsor in kuwan, Nestle. Okay, thank you, thank you. So, yari manga Kalasahan, in manga bantay. So, yari manga solid supporter natu', manga Kalasahan. Ay lang. So, yari manga iban natu' vlogger. Correct, correct. I'm not vlogger. Correct, correct. Ate, I'm ordinary tao. Walang masama. Kuya, how do you feel on going here tonight to the night market? So, ano yun? Ay, no, yung feeling na nandito tayo ngayon sa night market ng Bunggaw Tawi-Tawi, napaka, ano, relaxing, ganyan. And then, yung mga tao is very accommodating, no? Napaka, ano nila, really welcome nila talaga tayo in a mix of warm, great warm welcome talaga yung pinaparamdam nila sa akin, no? So, shoutout sa Correct, correct. Shoutout, shoutout ta. So, ito si Ting Kevin. Napaka-cute, pero makaakot. Yeah. Mangita lang, mangita lang, mangita lang. Alright guys, yari kami ha night market kada palangga. So yun, sobra. And last time kakari ku, wayruun ini di, oh, wayruun di. So bihaun nanibago kasi malingkat na in Tawi-Tawi. So parang awn na sila pasyalan dum, hindi sila. Yes. Tungalum na kasi time bihaun na sila sa 7, iban kayo ng 2 minutes. So mataud tau. Yun. So, Kuya Palangga, anong sa tingin mo by being here on Tawi-Tawi? Na maganda, malingkat. English, asin, don't asin. That one, no? Let me answer the questions in English. Okay, what is your question? How do you feel here, being here in Tawi-Tawi? I feel invisible. Why? Nothing can actually see me. Yes? Yeah, but my co-vloggers. Oo, ah. Yun. Never stop dreaming, my Kalasahan. I dream. So, yari manga Kalasahan, in manga iban natu' vlogger. Especially siya. Kuya. Kuya Palangga. Bang niyu manga langga napansin, in night market sin Bunggaw Tawi-Tawi, grabe in banu sin tau. Dumdum sadja yan manga langga, biya' ini sadja in kahalan. Pag-ubus, di' kaw maburing dayn di, pasal sin mabanus tau, ubus masahaya da kuman, mataud ilaw. Iban malingkat da kuman in view pangita-ngitaan. Pag-ubus, complete da kuman manga langga, in manga dagangan nila dayn di ha night market. Napaawn nila in night market ini, amu pa sin Ramadan. So, way nila pa ini kasi mataud tau magkari. Kaya ayan, tuloy-tuloy pa rin sampay pa bihaun. So, agi sin kaibanan, sambil kunu' pa Hari Raya Haji in night market nila ini. Kaya ayan, mahaba-haba pa in pagpasar natu' sin night market dayn di ha Bunggaw. So ayan manga langga, nag-ice cream muna kami iban sin manga kalasahan. Pag-ubus yadtu manga langga, ubus na kami nagpasar dayn di ha night market ini, nanglawag kami pa ngaunan kasi nag-half day na manga langga. Fast forward natu' na manga langga, yari na kami nakalawag pa ngaunan. So dayn di kami mangaun kasi amura ini masuuk mari pa night market. Ayan manga langga, ubus na kami nag-order, kaya butangan na kita magtuy. Grabe in sapat nila dayn di mag-serve, no? In bunnal niya manga langga, before kami miyadtu pa night market, nag-order kami asal. Biya' yadtu isab in natali namu'. Nag-order kami muna, ampa kami miyadtu pa night market. Siyempre manga langga, maglutu' pa yan, malugay-lugay kita magtagad sin order ta. Kaya ayan, before kami nag-order muna, miyadtu kami muna pa night market, nagpasyal-pasyal. Para pagbalik mari, ha hinggan kami butangan na. Mindset ba? Mindset. Grabe manga langga, in laku sin manuk niya dayn di, ha? Baka. Oh, good. Sarap laku man. Masarap juma. Di' Subway sa kaun-kaun, di' kumaun. No, lamay niya to, eh. Ay, astagfirullah. In lamay ku Wait. Kuwan na, dasuka. Dasuka biya'. Oh, siwi-siwi and pearl. Yan, eh. Masarap, pero masarap in manuk niya ini. Idolan. The best. Ha? 100. So yun lang manga langga, di na in tubtuban sin video ta. Sana manga langga nag-enjoy kamu sin pagpasyal-pasyal namu' mari pa night market. Alhamdulillah, magsukul. Bye-bye.